Mae Rhuddgaer, sydd yn Ynys Môn, wedi ei leoli rhwng mynyddoedd Eryri ac ymyl yr Afon Menai. Yng Nghau Anghysbell tua milltir i ffwrdd o unrhyw system ffyrdd, mae archeolegwyr wedi darganfod safle unigryw dan 1 fetr o faw, sydd yn ddyddio nôl at o leiaf yr 8fed neu 9fed ganrif. I ddechrau, oedden nhw'n wneud survey yn defnyddio geophysics i trio weld beth oedd o dan y tywod, i weld beth oedden nhw ffeindio oedd nifer o adeiladau oedd yn edrych fel tai a hefyd caeau. Ac os oedden nhw ffeindio hyn, oedden nhw penderfynu i cloddio un adeilad a ran o cae i trio ffeindio allan beth oedd y dyddiad yr adeilad a caeau a hefyd sut oedd pobl yn y byw yn yr amser yna. Y peth cyntaf oedd rhaid i ni wneud oedd wneud survey geophysics. Y purpose y survey geophysic oedd i darganfod beth oedd o dan y tywod. Pan ddarganfuwyd archblwm yn yr 1870au, roedd archeolegwyr yn gwybod roedd mwy o fywyd canoloesol yn siŵr o gael ei ddarganfod yn yr ardal. Cynhaliwyd arolwg daearegol o'r ardal gyfoes yn 2014, gan godi ddiddordeb archeolegwyr a haneswyr yr oes. Enw fi di Bethel Jones, dwi'n gwirfoddolwyr efo ymdiriaid Gwynedd Archeolegol, a dwi yma i gweithio am bron wsos ar y safle. Dwi'n jyst yn hollol wrth fy modd efo hanes. Enwedig, y fwy o hen di'r hanes o fwy diddorol mae fi, a dwi'n meddwl mae'n reit pwysig i deall yr pobl nath dod cyn ni. A be dwi'n well gwneud dan archeoleg a hanes, mae hanes gyd wedi cael ei sgwennu mewn llyfrau. A wedyn, o'r gwybodaeth da ni'n cael yn y llyfrau, da ni'n gallu mynd draw i safleoedd a profi os mae'r ffeithiau yn y llyfrau yn gywir. A dyna beth dwi'n licio amdan archeoleg. Ymddiriedolaeth Archeolegol Gwynedd a ariannwyd gan Cadw, arweiniodd y prosiect o bythefnos gan ddod ag arbenigwyr a myfyrwyr o Brifysgol Bangor, archeolegwyr a gwirfoddolwyr o'r ardal at ei gilydd i ddatgladdu beth oedd yn ymddangos fel anheddau a chaeau ffermio canoloesol. Anita Damon di enw fi, a fi ydy'r archeolegydd, addysg ac allgymorth ar gyfer y ymddiriedolaeth Archeolegol Gwynedd. Rôl fi yn y prosiect oedd i cydlynu sut oedd ni'n cynnwys pobl yn y prosiect. Yn ystod y prosiect yma, nathon ni llwyddo i gynnwys pobl o oedran tua 10 mlwydd oed, fel Prifysgol, holl ffordd drwedd i pobl oedd wedi ymddeol mewn wahanol gweithgareddau yn ystod y bythefnos. Nathon ni cael gwirfoddolwyr o tua oed 18 i fyny yn gwneud wahanol tasgau. Rhai pobl allan am 2 neu 3 diwrnod, rhai pobl allan am pythefnos gyfa yn dysgu'r sgiliau sydd wedi gwneud gwaith archeolegol. Nathon ni cael rhai myfyrwyr allan ar lleoliad gwaith ffurfiol oedd yn cyfri fel rhan o gwrs, a nathon ni cael rhai myfyrwyr oedd jyst allan ar gyfer profiad gwaith allan yn y maes. Yn ogystal, nathon ni cael chydig bach o pobl ifanc o ysgolion lleol allan am 2 ddiwrnod fel rhan o wythnos o brofiad gwaith. So nath nhw cael blas ar gwaith allan yn y maes gan cynnwys y glaw. Nathon ni cael plant ysgol yn ymweld, rhan fwy ohonyn nhw ysgolion gynradd, ond hefyd ysgol arbennig lleol, a nath nhw cael cyfle i defnyddio trywel a dysgu mwy am be ydy archeoleg. Be nath pobl dysgu? Wel, nath hynna amrywio, nath bob un ar y safle cael rhyw fath o hyfforddiant, a nath hynna gael ei addasu i lle oedden nhw. Rhai pobl blas gyntaf nhw ar bod y safle cloddio, felly nath nhw ddysgu bob dim o sut i dal trywel, i sut i symud o gwmpas y safle fel bod chi'n mynd difetha ar archeoleg, da ni wedi dechrau darganfod. A wedyn fel myfyrwyr, nath nhw ddysgu sut i cofnodi'r archeoleg oedd yna. A rhai wirfoddolwyr wedi gwneud chydig o lew o waith, yn nhw'n cael bach fwy o gyfrifoldeb dros cloddio un darn o'r safle, wedyn nhw'n cael arweiniaeth y sut dyla nhw'n gwneud hynna.
Ac wrth gwrs y plant ifanc oedd nhw jyst cael hwyl yn darganfod pethau ar y safle, a defnyddio'r trywel, a defnyddio'r tools, a dysgu am y safle. Ar ddiwedd y pythefnos, cynhaliodd ymddiriedolaeth Archeolegol Gwynedd diwrnod agored, ble roedd pobl o bob oedran yn cael profiad agos a phersonol o'r gloddfa, a chael gwell dealltwriaeth o'r bobl oedd yn byw yn Ynys Môn cannoedd o flynyddoedd yn ôl. Gyda thaith gerdded o'r safle, esboniadau o'r offer ac amser i siarad gyda'r archeolegwyr, roedd y rheini nad oedd yn gallu gwirfoddoli ar y prosiect dal yn gallu dysgu am y gwaith yn cael ei wneud yno. Mae'r cloddfeydd wedi dod i ben nawr, ond wrth gwrs dydy hyn ddim y diwedd, ac os rhaid i'r archeolegwyr edrych ar popeth i trio deall beth maen nhw wedi cloddio lan, a hefyd bydden nhw danfon mwy o samplau i cael radiocarbon dating, i trio gweithio allan pryd oedd pobl yn byw yn yr adeilad yma, oedd yn falle yn rhan o fewn. A wrth gwrs, dy ddim yn posib gweld unrhyw beth yn y lle nawr, ac os beth dyn ni wedi wneud ydy ail llenwi y holl cloddfeydd efo tywod. Gyda'r safle wedi ei gadw a'i ddiogelu at y dyfodol, mae dealltwriaeth lawn o'r safle a'r bobl oedd yn byw yno yn parhau i gael ei ymchwilio gan archeolegwyr. Ar ddiwedd y dydd, tra bod archeoleg yn canolbwyntio ar beth sydd dan y ddaear, mae dod â chymuned at ei gilydd i fod yn rhan o rhywbeth mor anghyffredin, yr un mor bwysig uwchben y ddaear. Mae ymddiriedolaeth Archeolegol Gwynedd yn gobeithio bydd ei darganfyddiadau yn cyfoethogi hanes Ynys Môn a Gwynedd, ac yn parhau i ddenu gwirfoddolwyr a phobl leol i ymchwilio'r gorffennol a chenhedlaethau'r dyfodol.